Hello everyone! Welcome to Steps to Spanish. In this video, you're gonna listen to an audio about owls in Spanish. At the end of the video, you have the transcription, and I'm gonna analyze the text completely with the new words. So watch this video completely. Let's get started. Los búhos son aves de rapiña. Significa que ellos cazan y comen otros animales. A diferencia de la mayoría de otros aves de rapiña, los búhos son nocturnos y activos por las noches. Más de 200 tipos de búhos han sido identificados y 5 tipos de ellos son la lechuza, el carbo, el mochuelo, el búho campestre, el búho chico. Los búhos viven alrededor del mundo en casi cada tipo de hábitat. Su longitud varía de 13 a 70 centímetros. La mayoría de los búhos tienen las plumas marrones, grises o blancas con lunares y manchas. Los búhos se ven casi iguales. Cada búho tiene una cabeza grande, una cara plana, un pico ganchudo y ojos grandes. También una cola corta, alas largas y garras afiladas. Los búhos tienen un excelente oído y vista. Un búho no puede moverse los ojos mucho, pero puede girarse la cabeza a mirar hacia atrás directamente. La mayoría de búhos comen animales pequeños como ratones y conejos. Algunos de ellos comen insectos, pájaros u otros animales. Algunos de ellos tragan todas sus presas. Luego regurgitan huesos, pelo y alas que no pueden digerir. Los búhos hacen una variedad de sonidos. Un búho canta. Su canción puede ser ululatos hondos. Now listen one more time with transcription and the new words with examples. Los búhos son aves de rapiña. Significa que ellos cazan y comen otros animales. A diferencia de la mayoría de otros aves de rapiña, los búhos son nocturnos y activos por las noches. Aves de rapiña means birds of prey, a bird that kills and eats small birds and animals. As an example, los halcones son las aves de rapiña. Hawks are birds of prey. Cazan comes from the verb cazar, is the infinitive form, and it means to hunt. Now let's conjugate the verb cazar, to hunt, in simple present. Yo cazo, I hunt. Tú cazas, you hunt, singular form. Él caza, he hunts. Ella caza, she hunts. Usted caza, you hunt, the formal form of tú. Nosotros or nosotras cazamos. We hunt. Vosotros or vosotras cazáis. You hunt, the plural form. Ellos or ellas cazan, they hunt. Ustedes cazan, you hunt, the formal form of vosotros, vosotras. In Spanish, verbs should be conjugated according to the subject pronoun. Now here, because our subject pronoun is ellos, means búhos, our verb should be conjugated in the third plural person. Now let's make an example with the verb cazar, means to hunt. Mi padre va a cazar cada día. My father goes hunting every day. A diferencia de means unlike, completely different from a particular person or thing. When two things or two people are totally different from each other. As an example, a diferencia de mi hermano, mi hermana es muy amable. Unlike my brother, my sister is very kind. Nocturno or nocturna means nocturnal, an animal that is active at night. As an example, los búhos son animales nocturnos por naturaleza. Owls are naturally nocturnal animals. Más de 200 tipos de búhos han sido identificados y 5 tipos de ellos son la lechuza, el carbo,
el mochuelo, el búho campestre, el búho chico. La lechuza means barn owl. El carbo means tawny owl. El mochuelo means the little owl. El búho campestre means short-eared owl. El búho chico means long-eared owl. Los búhos viven alrededor del mundo en casi cada tipo de hábitat. Su longitud varía de 13 a 70 centímetros. La mayoría de los búhos tienen las plumas marrones, grises o blancas con lunares y manchas. Los búhos se ven casi iguales. Cada búho tiene una cabeza grande, una cara plana, un pico ganchudo y ojos grandes. Viven comes from the verb vivir, means to live. So as I told you before, verbs in Spanish should be conjugated according to the subject pronouns. Let's conjugate this verb in simple present. Yo vivo, I live. Tú vives, you live, singular form. Él, ella, usted vive. He lives, she lives, you live, the formal form of tú. Nosotros or nosotras vivimos, we live. Vosotros or vosotras vivís, you live, the plural form. Ellos or ellas viven, they live. Ustedes viven, you live, the formal form of vosotros, vosotras. As an example, yo vivo en España. I live in Spain. Habitat means habitat, the natural home of a plant or animal. As an example, el hábitat de algunos animales ha sido destruido. The habitat of some animals is destroyed. Varía comes from the verb variar, means to vary. So let's conjugate it in simple present. Yo varío, I vary. Tú varías, you vary, singular form. Él varía, he varies. Ella varía, she varies. Usted varía, you vary, the formal form of tú. Nosotros, nosotras variamos, we vary. Vosotros, vosotras variáis, you vary, plural form. Ellos, ellas varían, they vary. Ustedes varían, you vary, the formal form of vosotros, vosotras. Let's make an example with this verb. Mis gustos en música varían mucho. My tastes in music vary a lot. La pluma. Pluma means feather. Marrón is a type of color, means brown. Gris, again, is a type of color, means gray. Blanco or blanca means white. Se ven comes from the verb verse, means to look, and there's a synonym for that. Parecerse. Cabeza means head. As an example, me duele la cabeza. I have a headache or I have pain in my head. Largo o larga means long or big. As an example, ella tiene el pelo largo. She has long hair. Cara means face. As an example, lávate la cara, wash your face. Plano o plana means flat. As an example, mi escritorio tiene una superficie plana. My desk has a flat surface. Pico means beak, the hard-pointed mouth of a bird. Ganchudo means hooked. As an example, el águila devora la carne con su pico ganchudo. The eagle devours the meat with its hooked beak. También una cola corta, alas largas y garras afiladas. Los búhos tienen un excelente oído y vista. Un búho no puede moverse los ojos mucho, pero puede girarse la cabeza a mirar hacia atrás directamente. La mayoría de búhos comen animales pequeños como ratones y conejos. Cola means tail. It's a part of animal's body. Example, el perro mueve la cola. The dog wags his tail. Corto o corta means short. But you have to pay attention that we cannot use this adjective for people's height. As an example,
Esta falda es corta. This skirt is short. La ala. Ala means wing. For instance, las aves vuelan con sus alas. Birds fly with their wings. La garra. Garra means claw. Afilado o afilada means sharp. Example, mi loro tiene las garras afiladas. Loro means parrot. My parrot has sharp claws. Mirar means to look, to see. Let's conjugate this verb in simple present. Yo miro, I look or I see. Tú miras, you look, you see, singular form. Él mira, he looks, he sees. Ella mira, she looks, she sees. Usted mira, you look, you see, the formal form of tú. Nosotros o nosotras miramos. We look, we see. Vosotros, vosotras miráis. You look, you see, the plural form. Ellos, ellas miran. They look or they see. Ustedes miran. You look or you see. The formal form of vosotros or vosotras. Atrás means behind or back. As an example, yo entro en el dormitorio por la puerta de atrás. I enter the bedroom by the back door. Algunos de ellos comen insectos, pájaros u otros animales. Algunos de ellos tragan todas sus presas. Luego regurgitan huesos, pelo y alas que no pueden digerir. Tragan comes from the verb tragar, means to swallow. Now let's conjugate the verb tragar. Yo trago, I swallow. Tú tragas, you swallow, singular form. Él traga, he swallows. Ella traga, she swallows. Usted traga, you swallow, the formal form of tú. Nosotros or nosotras tragamos, we swallow. Vosotros o vosotras tragáis, you swallow, the plural form. Ellos or ellas tragan, they swallow. Ustedes tragan, you swallow, the formal form of vosotros or vosotras. As an example, tengo la garganta inflamada y no puedo tragar comida. I have a sore throat and I can't swallow food. Regurgitan comes from the verb regurgitar, means to spit up. Now let's conjugate it. Yo regurgito, I spit up. Tú regurgitas, you spit up, singular form. Él regurgita, he spits up. Ella regurgita, she spits up. Usted regurgita, you spit up, the formal form of tú. Nosotros or nosotras regurgitamos, we spit up. Vosotros or vosotras regurgitáis, you spit up, plural form. Ellos or ellas regurgitan, they spit up. Ustedes regurgitan, the formal form of vosotros, vosotras, and it means you spit up. As an example, la niña regurgita la leche. The baby spits up the milk. Digerir means to digest. For instance, si masticas más lentamente, puedes digerir. If you chew more slowly, you can digest. Los búhos hacen una variedad de sonidos. Un búho canta. Su canción puede ser ululatos hondos. Ululatos means hoots, a sound that an owl makes. Hondo or honda means deep. As an example, este lago es muy hondo. This lake is very deep.